Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua, salam dan bahagia. Saya perwakilan dari Padepokan 72 KKN Tematik Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Bagaimana kabar teman-teman hari ini? Semoga kita semua selalu diberikan kesehatan serta keselamatan. Pada situasi COVID-19 seperti saat ini, penyakit dengan mudah menginfeksi melalui udara. Tanpa kita sadari, bersin dan batuk merupakan sarana penyebarannya. Maka dari itu, salah satu usaha untuk memutus rantai penyebaran COVID-19, maka kita harus mengetahui bagaimana etika batuk dan bersin yang benar. Mari kita simak bagaimana dan apa saja etika batuk dan bersin yang benar. Etika batuk dan bersin yang benar yang pertama, jangan menggunakan telapak tangan untuk menutup hidung maupun mulut ketika bersin maupun batuk. Karena ketika bersin maupun batuk dalam posisi tersebut masih terdapat celah untuk virus menyebar melalui udara. Contohnya seperti ini. Dan tangan pula akan dengan mudah menyebarkan virus tersebut. Dengan cara apa? Ketika kita memegang barang-barang umum atau barang-barang lain yang pasti akan terpegang oleh orang lain, maka dari situlah akan tersebarnya virus yang kita keluarkan. Yang selanjutnya, alasan yang kedua, ketika kita salaman, maka virus yang tertempel di tangan kita akan berpindah ke orang lain, dan ketika orang lain itu menempelkan tangannya ke hidung ataupun ke mulut, maka virus tersebut akan masuk ke orang selanjutnya. Yang kedua, usahakan batuk dan bersin ditutupi dengan sapu tangan atau tisu. Setelah itu, gunakan tisu atau sapu tangan tersebut untuk membersihkan area mulut dan hidung. Selanjutnya, kalau bersin maupun batuk ditutup dengan tisu, segeralah buang tisu tersebut ke tempat sampah. Apabila tidak membawa tisu ataupun sapu tangan, kita bisa menggunakan lengan tangan bagian dalam. Contohnya seperti ini. Setelah kita batuk ataupun bersin, segeralah cuci tangan menggunakan sabun atau dengan menggunakan hand sanitizer. Selanjutnya, apabila tubuh kita sudah memberikan sinyal bahwa kita mengalami sakit, entah itu batuk, flu, atau penyakit yang menimbulkan batuk ataupun bersin, maka segeralah kita menggunakan masker apabila kita akan bersosialisasi dengan orang banyak, agar dapat memutus rantai penyebaran COVID-19. Oke, sekian dari kami, kurang dan lebihnya kami mohon maaf. Semoga kita semua selalu dalam keadaan sehat. Sampai berjumpa di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.